Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sizawuthetha indaba ephuma phaa kweyitumeleng khona ethetha malunga neKaizer Chiefs, malunga nederby yangecawe esithi Kaizer Chiefs mayingajongeleki phantsi ngoba phaa ngecawe ingenzi ezibukwayo. Uthi ke nakukhune iKaizer Chiefs ngoku noko iphakamisile encoma ke abaqeqesha ababini beqela leKaizer Chiefs esithi noko likhona utshintsho abalenzileyo nangona ke iKaizer Chiefs ke bungamelanga ilwela landayo kuyo, kodwa lutshintsho balenzile ngoba iKaizer Chiefs ngoku seyiphakathi naphakathi into yokubana ingabuyela uCAF Confederation Cup. Kodwa wathi bungamelanga ke timu engangeKaizer Chiefs ilwela iConfederation Cup, bekumele uba ilwela phaa iChampions League, kodwa ebancoma abaqeqesha sithi noko bawine iigames ezintlanu zilandelelana. Uthi loo nto leyo inkulu kakhulu, futhi ke ubothwele umnqwazi iKaizer Chiefs le kunumber 3. Uthi noko loo nto yenza lukhulu encoma ke nabadlali beqela leKaizer Chiefs asithi ke noko ngendlela bathe baphakamisa ngawuthanda ke nale nto yokubana bahlala phantsi bathetha abadlali bathi cebo masincedaneni masiphushaneni, omnye nomnye makancede omnye xa imbona into yokubana ke usengxakini, kwenze into yokubana le timu ikwazi ukuphakama, masibambisaneni singabadlali. Uthi kukhona yayincoma kakhulu ke loo ntsebenziswane phaa kwaba badlali beKaizer Chiefs. Watsho ke esithi unethemba lokubana ke xa kubhekwa phaa kwiWorld Cup ngo-2026 apha ke kulo nyaka mhlawumbi iKaizer Chiefs yoba nabo abadlali ababini nabathathu phaa kwibafana ngoba ke noko ii-players zeKaizer Chiefs ziphakamisile. Uzothi ga ngokuthi ke ibilihlazo into yokubana ke itimu engangeKaizer Chiefs ingabi nayo nomdlalo oyi-1 phaa kwibafana. Uthi kukhona noko unalo ithemba lokubana mhlawumbi abadlali ababini nabathathu bangaya phaa kwiWorld Cup bamele phaa ibafana ngendlela abukele ngayo xa bedlala apha kwiKaizer Chiefs. Uthi ke uyitumeleng khune ubanqwenelela okuhle kodwa ebanqwenelela nakwezi match zokugqibela into yokubana ke baziphumelele zonke, bangabethwa, kwenze into yokubana ke bakwazi ukubheka phaa eAfrika. Ngoba uthi ke eyona nto abadlali beKaizer Chiefs ke abayihlalele phantsi bathetha bathi masilweleni ke into yokubana ke sibheke phaa eAfrika kwakhona, siyomela ke uMzantsi Afrika, siyomela ke iKaizer Chiefs. Uthi kukhune ngenene nangenyaniso uyayibona imizamo yabadlali, futhi ke uyiqhwabela izandla. Utshintsho yena engikhune uyalibona uba likhona, abadlali beKaizer Chiefs ke bazimisele into yokubana balwe ngoku. Utshilo ke phaa uyitumele engikhune sithi ke Kaizer Chiefs ke kule derby ingawajika amatye abezizonka. Baphulaphuli ke ningake lingene nitshone into yokubana niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.